James no bini jora kaham na fainani bangai. This is the one, right? Okay. Dipor kaham blai ke hambai tini sini first YTF ni plenary session je khlaijagoi tongo Robindra Bhobono puilano ang tinini o je sini plenary session first YTF ni phaimanjak phainai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno khani hamjak ma tai chobani chibai ya faro hambai marwo sini habubagra jotoni khasuksa jotoni sini sinimung joto borokni sini borom His Highness Maharaja Pradut Kishore Manikya Devor Manang Khani Hamjak Ma Tai Chobani Chibai Kokduk ni Bising Tai Seng Kereng Mani Bai Tai Serapsa ni Bising Ono Bo Sini O Program No Tai Bo Musang Dana ni Bagai Bo Pai Sok Pai Nai Hambai Marwo Sini Bising O Sini Tipramothani Central President Sini Sir Bijoy Kumar Rangkholno Hambai Maro Sini Bisingo Sini TTA Disi Hapangni Sini Chairman Sini Sir Jagdish Debormano Taibo Hambai Maro Sini Bisingo Pai Sokpaijak Sini Honorable General Secretary of Tipramotha Hayakai Minister of the State Sini Sar Brisoketu Debormano Hambai Marwo Sini YTF ni Central President Sini Borom Ganang Sar Suras Debormano Hambai Marwo Sini Bisungo Paisok Paizak Sini Tipra Women Federations ni Central ni President Sini Madam Manihar Debormano Hambai Maru Sini Bisingo Paisok Paizak Sini former YTF ni President Hayake Tabuk ni TTID se Hapang ni Executive Member Sini Sir Runel Debormano Taibo Hambai Maru Sini Bisingo Executive Member TTID Sini Borom Ganang Sir Babaranjan Riangno Hambai Maro Sini Bisingo Paisok Paizak former YTF ni in charge Tai Tabuk ni District President Khwai District ni Tai Executive Member of TTADC Sini Borom Ganang Sir Suhel Debormano Hambai Maro Taibo Sini Bisingo Paisok Paizak TTADC Hapang ni Executive Member Sini Sir Komal Koloino Hambai Maru Taibo Sini Bisingo Paisok Paizak TTADC Hapang Nino Sini Executive Member Sini Madam Dolly Riangno Taibo Sung Hambai Maru Sini Bisingo Paisok Paizak Member of Legislative Assembly Sini Takarjolani Sini Sir Biswajit Koloino Oba Haikeno Sungteba Hambai Marwo Sini Bisingo Paisok Paizak Chorilam Constituency ni Sini Honorable MLA Sini Sir Subut Deborma Oba Haikeno Hambai Marwo Sini Bisingo Korbuk Constituency ni Honorable MLA Sini Sir Sanjay Manik Tripura Oba Haikeno Sini Bisingo Hambai Maru Taibo Sini Kanchanpur
constituency ni honorable MLA sini Sir Philip Kumar Riang hambai maru taibo sini honorable MLA sini Madam Nandita Riang hambai maru sini bisingo honorable MLA sini Sir Paul Dang Suno hambai maru taibo sini bisingo Phaisok Paijak sini MDC Member of District Council ni inginay sini Sir Uma Shankar Debormano hambai maru taibo sini bisingo sini Honorable Member of District Council ni Phaisok Paijak sini Sir Ganesh Debormano taibo hambai maru sini bisingo Phaisok Paijak Member of District Council ni inginay sini Sir Dhiren Deborma oba haike MDC sini Sir Debojit Tripura oba hakite jotto dictator isrok tai bisas khai nai taibo khabai khukbai hambai maru jotto YTF ni warriors rokto khabang ni sini chobani sengkrak rokto norokno paiplaya chobani chibai tini যে sini first YTF ni plenary session 27 tai 28 o khlaijak tongmani norok jottono saimano tai jotto borok haksal ni phaiei miani simi norok participate khaijak baksa borok kolomti khiklaiei flag kaithini baksa borok kolomti khiklaiei decoration khlaithini Baksa borok sak thare prai mia 4 o'clock AM charta jora phung jora samung jotono khlaimani bai tini sini YTF ni first plenary session sung chengai mankha khabang ni warriors rock tini o plenary session sudo sung phai Robindra Bhavan malainani simi session ya o plenary session ni bisingtei bukhawo sung semai tangai ma thangnai poito ma toninai tai sak no ma bujuknai Greater Tipraland ni choba amsa klai khaiei manjaknai chobaya je Greater Tipraland choba ni bagi sung 2021 os goal set khlaikya o chobani bagai taibo kolom tei khiklaina nangnai taibo mehnat khlaina nangnai taibo sak thanna nangnai taibo watui manjakna nangnai satung manjakna nangnai sak ni kolom tei ma khiklainai aboni pore se Greater Tipraland dabi sini bagai phainai tini ni salo angani kok na sak de glakha tamni ke kabang ma dictator isro kok sajaknai tongo tai sudo omsak simia tini ni o the first plenary session is the first dewo sung sini block president YTF rokno borok no sung kok sanani jora renai sudo amsak simia tini no first plenary session YTF ni first session no sung sini district president YTF ni borok no haino jora rijak nai kaisa family haike sung tini oro kotha lai jotono thansa khlaiei sung jotono samung baksa ma khlainai amoni bagai ang norok no haino hai khani hamjak ma tai chobani chiba yaphare omse kok sawino tini ni osini program naithokma first plenary session haino hai lam sogo bubagra ayog lok thong YTF ayog lok thong TWF ayog lok thong tai sini ti prasad dopa always no ayog logui tong thu hambai
Belai belai ke hambai sini YTF Youth Tripura Federation ni General Secretary sini boram gunang Takuk James no bini welcome speech eba nangkuk mani kok juno jo tonok kecar kelang mani bangai. Hambai faidai ke जों puila sini os halui ni planesis ni pandani acuk phang angnani bagai sini Tripura hasti ni siklani tangphang sini bormang sar suros de bormono ang koinai tini ni pandani acuk phangnani bagai tai yango phaioi moncho phainai bono जों borom tawiya phalainai ang yang phaina bagai bono koinai. Ang chini volunteers runo koinai chini YTF ni chini boram gunang sal suros no rumai ruwi lamsungna ni bangai. Jotono park ya pakhara bel nai.